And cameras YouTube channel guys ati kunthukuja ndithu ayamba kuthira gasi nditiye gasi ndithu kuwatira anthu maso usi okhetsa misozi azosayenda guys ande kujaira meneko ikungotifika kumene kuti apolisi aponya utsi okhetsa misozi kwa otsatira achipani cha UTM amene asonkhana panja palikulu la polisi ku area 30 meneko ndi kulilongwe komwe mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Apolice Akaliati anamutengera. Mukumbukira kuti Akaliati amanga dzulo ndipo lero mama watu ngani watu anatufotokozera kuti anatenga kuchoka ku polisi ya kulingadzi ku area 18 nawo kulikulu la polisi ku area 30. Dzinanga ndi madalitso pili kuti timve zambiri tini tuwangani watu Franklin Tambalika ali komweko. Franklin ndikhulupirira kundimva bwinobwino tangotifotokozere kuti chikuchitika ndi chani. Tona mzanga madalitso kuti ili ku area 30 kumene mawawu awotsalira ndithu zibani za UTF komanso Apolice anasonkhana panja pa chipata cholowera ku area 30 kumeneko ndipo zida zimenezi ndekuti kunabwera akuluakulu achipani cha UTM omwe anakambirana ndi apolisi mkatimo kumva chitsogolo choti kuti Akaliati akwasunga mmenemu komanso kodi akafunsa mafunso zikhala bwanji. Nde anabwera kuti afotokozera otsatira zibani zimenezi kuti akambirana nawo ndipo akuchita beka kufufu kwawo komapita chikulu chakuti afuna kuti alembe amati statement kapena kuti awafunse mafunso ndipo anawuza kuti onse achoke pa msewu umene chifukwa kudziwa madalitso ndi pa msewu umene kuchokera ku area makamaka kukanengo kupita ku area 18 nde anali mbali ya kumene kuli chipata ndi amawuza kuti asunthe apite tsidya lina la nsewulo kapena apaye anyamuke apite kulikulu la chipani cha UTM ku area 10 koma anthuwa anakana kuti ayi ife tifunabe kuti ikhale limodzi nawo Akaliati imve kuti chitsogolo choti kodi awatulutsa lero kapena zikhala bwanji zikhalanso motani. Nde akuluakuluwo anyamuka kumapita kulikulu la chipani cha UTM omwe akuti mukizokambirana ndipo anthu amene anatsalirawo amayimba nyimbo kupita tsidya lina la nsewu komanso kuoloka zosonyeza ndithu kukwiya ndi kumangidwa kwa Akaliati. Ngati mwandime kunadzabwera uthenga unena kuti kukhala mwina kukubwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi amene abwere ndithu ku chipata chimenechi mwina kudzaona Akaliati potengeranso kuti ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Akaliati ndi mlembi wamkulu, Michael Usi ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Nde ali mkati mokambirana zimenezo anadawuza kuti musunthe mupite tsidya lina la nsewu chifukwa mukusokoneza zinthu komanso chitetezo chathu. Nde zimene zikuvutavuta pamene kunabwerano galimoto timati chimbaula ndi apolisi ndithu pamenepo atanyamula ena kuti komanso tear gas ndi pamene amamba ndithu kwabalalitsa anthu amenewa ndi utsi umenewu okhetsa misonzi. Ndi ukamba pano ndikuti anthu ena abalalika tsidya linalo komano mbali imene yayandikira ku filling station ya petroda ndi kumene ndithu anthu ena akhalanso kumeneko komabe sali mumbali mwa msewu umene analili poyambirira ali ndithu kumbali kwambiri chifukwa galimoto tsopano apa zayamba nokudutsa nthawi imene analetsa kuti galimoto sadutse kaye potengera kuti mwina kubwera munthu wamkulu alowe kuchipatako koma panopo atsegula nsewu galimoto zija zayamba ndithu kudutsa imodzi ndi imodzi. Ndi anthu ochuluka bwanji amene awabalalisa? Madalitso ndi anthu ambiri ndi fotokozeramo ndekuti zipani zitatu koma ambiri makaka amene akuonekade ndi awa a UTM. Ndekuti amene atsalawo ndingati nditheka mwina mungofuna kupereka akuona komano gawo linanso lomwe nditheka labalalikira ndekuti tsidya lina la msewu wopita ku area 18 ndimene zilili pakali pano. Ndeti nganene kuti panopo chikuchitika ndi chani? Ndekuti panopo anthuwa ngati pachitika ngati kabata koma tsidya linalo apolisi wakuyendabe kuyenda mungofuna kuti mwina wauzabe anthu kuti dakalipo musachite za mpungwepungwe mwina chimene akufuna nchoti anthu angotalikira pa chipata chimenechi chifukwa kupezeka kwawo kumapereka mwina chiopsezo kumbali ya chitetezo mmene dziwira mada. Nde uthenga utafika amakhala ngati amanyalanyaza anthuwa. Zoyimbayimbazo zatha anthu angokhala
ena ndogweyabe akwankhula mwina zijawo sakhala bwino koma ali kutali kwambiri apolisi sakweka sosija lina la msewu titero kuti mmeneyo kulankhulamu akali ati anakali mkati mwa ku area 30 kumeneko amenewo ndithu akadali mkati mu mpanda umenewu ku area 30 mmene mafotokozera ndikuti chiyembekezo nchakuti akamaliza kuwafunsa mafunso pachamene akuatengera ndithu ku bwalo la milandu kumene akagamule ngati zokatulutsa papero ndi zina zotero kuti zitsakuchitika msanga akambala anyutoni kambala mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha ATM amatero kuti cholinga chawo nchakuti zochitika zawo tsatira chipani zisasokonezeka fukufuku wa polisi amene akuchita pakali pano chifukwa zikasokoneza zichititsa kuti akali ati akhalepe mchitolokosi ya polisi kufikira wiki ya mawa zomwe sizikhala bwino sinangati kupitadi ku mathero a sabata mzanga madalitso. All right, Franklin, maybe briefly just give us an update on what has just happened or what is happening right there outside the area 30 police headquarters in Lilongwe. Well, yes, indeed, Madalito. I am standing just opposite the main entrance to Area 30 headquarters, police headquarters. And what has happened just a while ago, police have dispersed supporters of UTM, UDF, and AFOD political parties. The reason being, since they came this morning, there have been some discussions between the officials from the UTM party and some police officials who were discussing about the way forward of the arrest of UTM Secretary General, Honorable Patricia Kariati, who was arrested yesterday. And one of the officials from the UTM, Newton Kambala, came out and he addressed the supporters outside the gates to say the police are doing their job, and what they have done is to simply ask them to fast track the process of investigating the matter so that Kariati knows her fate. And what they were advocating for is that Honorable Kariati be released today because they are afraid that if it spills over to the weekend, definitely she will not have any chance of being released on police bail. So they tried to calm down the supporters by telling them to say, let's go to UTM headquarters in Area 10, where we can do the vigils and as we wait for the police to finish or to complete their processes. And then after they had left for the party headquarters, the supporters maintained that they were not going to go anywhere. They were here singing different songs, moving from one direction to the other. The thing which also interrupted movement of vehicles here. And then later on, we heard from some party officials saying that Vice President Dr. Michael Wusu was coming to see Honorable Kariati right inside, and they were trying to clear the way for him to pass without any issues. And while after a few minutes, it then happened that the police started to disperse the people with tear gas. So in short matter, that's how it has happened. But talking about what is happening at the moment, I've seen almost half of the people that have gathered here have been dispersed. Others have remained behind. But the police, there's heavy security here. The police are all over the place trying to ensure that there is calm. People do not disturb business because we're also close to a filling station nearby. Thank you very much, Franklin Tambariga. Tuangana watu Franklin. Amene zima kwambiri Franklin ukale kuti forozera ngakale pali zina zochitika ndi tuangana watu kuchokera kunja panja pali kulu la police ku Lilongwe kumene apolisi akhetha akapena kuti apulitsa utsoketsa misozi pofuna kubalalitsa otsatira zibanja UTM ndiye na kumene kumonga mmene tuangana wanthu akufotokozera tikati kufotokozerani zambiri za zimenezi pompano pa Zodiac Broadcasting Station. Zinanga ndi Madalitso Pili zikoma kwambiri kuti munali pamenepo. Zodiac Broadcasting Station. Zikachitika mumvera kwa ife.
Like, share, Mongolian, and subscribe.